Malawi Today. Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo pamene nthawi yathu ikutamangire ku 9 o'clock. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Lero amalawi ambiri anakhamukira m'madera osiyanasiyana kupita kukasankha mtsogoleri wa dziko lino amene iwo akumfuna mtsogoleri wa kumtima kwawo, ndipo zambiri zakhala zikuchitika madera ambiri kwakhala kukupezeka ballot papers amene anali ochonga-chonga, ndipo tinakhala tikunena zokhuzana ndi ballot paper ochonga-chonga kunena kuti MCP yakonzekera kubera chisankho. Lero amalawi mwakhulupirira nokha kunena kuti Limpopo FM zimene manena zija ndi zimene tikuzionazi. Choncho ndati ndikutsimikizireni kuti ballot paper ochonga-chonga amenewa amachongedwa kuja ku Mozambiki. Choncho amalawi chigawo cha kumadzulo kuno tingouzana patali kuti kodi zinakhala bwanji. Achinyamata ambiri anakhamukira m'madera osiyanasiyana kuti akavotere. Cholinga chawo akufuna kuti apitirize maphunziro awo kuti akakhale aulere. Nchomvetsa chisoni kunena kuti m'madera ena achinyamata amenewa amati akapita kuti akavotere amabwezedwa, amauzidwa kuzona kuti mayina awo sakupezeka, koma achinyamata ochuluka kwambiri anakhamukira ku madera osiyanasiyana ndi cholinga chonoti akavotere skulu ija ya ulere. Ndesi ndikudziwa amene analonjeza skulu ya ulereyo ndi ndani, koma achinyamata ambiri anathamangira kumeneko. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti ku Lilongwe kunagwidwa mzimayi wina yemwe amakhala ngati iye ndo wa Malawi Electoral Commission, komano sanali wa Malawi Electoral Commission. Anavala zovala zomuyeneresa kukhala ngati iye wa MEC, komano kumapeto kwake anapezeka zonoti iyeyo sanali wa MEC. Ndipo kulilongwe ku veterinary ku holo, Lilongwe holo ku veterinary kunapezeka nyamata ali ndi maboksi atatu ochonga-chonga, ndipo apolisi anakhala kuuzidwa asachitapo kanthu, komanso asilikali ndena kasi asilikali walipo mitundu iwiri, pala asilikali afeki amene anangolembedwa ntchito, pala apolisi so afeki. Komano anthu anakapanga ripoti ku polisi, koma apolisi samatenga gawo lina lililonse. Ndiye chimene anapanga anthu anangoganiza zonena kuti apa tikufuna ife titeteze voti yathu, tiye tingogwira ntchito. Ndiye munthu uja anamugwira, pomugwira kumufunsa kumtere, ndi pamene anapezeka munthu uja ali ndi maboksi atatu ballot paper koma ochonga-chonga. Kumeneko ndiko Lilongwe holo ku veterinary. Ndipo kuchikwawa kunabedwaso mavoti omwe amapangisa kuti mavoti abedwe anali a DC ya kuchikwawa, komanso wa officer in charge wa ku polisi, komanso Konsanje DC wa Konsanje ndi police officer wankulu wapa polisi wapa Nsanje amene wasonda amene analikalikiriki kupanga zothekera kuti chakwera abwerereso pampando. Ku Mitawa primary school anthu ena amapeza mayina awo, akapita kuvota amapeza kuti dzina lawo lavota kale. Ndi zinali zodabwisa kwambiri kunena kuti kodi zikukhala bwanji munthu une sinabwere kuzavota komano dzina langa likupezeka zonoti lavota kale. Ndipo MP wa MCP wa kumangochi Masongola amugwiranso akufuna kukavota kachiwiri. MP wa kumangochi Masongola anagwidwa akufunanso kuti akavotere kachitatu. Ndipo mamonitors azipani zotsutsa ntchito ikugwirika, koma timafuna tikuuzeni kunena kuti tiyeni nthawi ikadalipo china chilichonse chitha kuchitika chifukwa anthuwa sakuphuma bwino. Ndipo kuchikwawa ndipo
not kuchikwawa komano chifukwa choakana akalumo kukhala wankulu wa ku immigration onse ogwira ntchito ku immigration sana tengedwe kukayang'anira nawo chisankho akuti chifukwa chonena kuti anamukana kalumo choncho onse ogwira ntchito ku immigration palibe ndi mmodzi amene anatengedwa. Kumpira Njala School ku Machinga kunapezekanso mavoti ochonga madera ambiri tinanena ali Mpopo kunena kuti kwatumizidwa anthu osiyana kuti sokoneze chisokonezo ndipo ku Chidumba amene ndi MP wa MCP ku Rumpi amagawa ndalama nthawi yonena kuti anthu akuvota iye ndi kumagawanso ndalama. Usiku uno mukuyenereka kukhala ochenjera azathu amene muli kumwanza, azathu amene muli kumwanza pakufunika kusamalisa kwambiri madera ngati ali Pongwe, Kalanga, Kaera, Kaponya Tola, Mphande, madera amene wawa kwatumizidwa ma agent a MCP kuti ngati ndikotheka apeze access yonena kuti mavota amenewa aese kuti mwina apange bwanji. Komano ndikudziwa Malawi ambiri madera osiyana alimba mtima ndikuyankhula pano madera ambiri Malawi ali konko kugadira mpaka aone kuti mavoti apita. Chikundisangalatsa nchonoti zosatira zamba kutumizidwa, so chifukwa chonoti zosatira zikamatumizidwa kuti pakuti zaenda mwakuti kwasiya olatanyamula palibe chimene angabe chifukwa chonena kuti zosatira zenizeni ndi mmene timazifuna ife zapa sentako kukakhala kumchinji timashini ta mathematic ndesi tinayeserere ndi kugwira ntchito anyamata anatumizidwa amaziphunzitsa kumagawa kwesa umundumu kwesa umundu apapa kwesa umundumu agoli kwesa umundumu machines mathematical ifetu apapa tagonja tinakuuzani kunena kuti machines mathematic last minute ya chisankho machine amene wasazagwira ntchito ndemwe ayiona osamasowera kunja kuno kuli anthu amene anapanga IT osamangoti ife tinapanga IT ife tinapanga zakuti ndiye taziona kumchinji machines mathematic akulephera kugwira ntchito. Nako kunkolokoti kunapezekanso mavoti ochonga koma anthu amene amapanga zimenezi awagwira. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno nditha kukusimikizirani kunena kuti mmodzi mwa anyamata amene anapita kuchikangawa kukapanga chipongwe cha Malemu Chilima ndi anthu ena aja kapenanso tinene kuti mmodzi mwa anyamata azikwanje amene wakhala akuyenda ndikupanga zosokoneza kwa nthawi yayitali amene ndi Amunlo Makina apezeka ndi zida zimene zili zoopsa akukonzekera kunena kuti akapange chisokonezo ku BICC. Choncho tikuyankhula pano ali m'manja mwa military police ndipo bwana wawo anayesa kupita kuti akaonekere a Richard Chimwendo koma asilikali anabweza Richard Chimwendo kubwerera kuti nthawi inotu palibe udindo uli m'manja mwa ife asilikali. Choncho zinali zamanyazi kuona a Richard Chimwendo akubwerera ndipo ku
choncho amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikusiwiseni kunena kuti izo ndi zina mwa mmene madera amene mmachitikira chisankho zachitikira. Choncho mukanthawi kochepa kuno ndafuna kungowaziwisa komanso kuwagayira anthu ena amene sakudziwa kunena kuti kodi kunjaku zikuti bwanji. Choncho chigawo cha kumadzulo tikutero pa Limpopo FM. Hello. Hello. Ndaswera bwino kaini. Ndaswera. Ndi pa Limpopo FM. Mmati bwanji. Kama cheketi ali kuti. Isuku kusipika kumene kuli kama macheketi. Patenga nthawi ya Itali olo ifeso pa Limpopo FM. Osamuona olo kumumva. Basi ndi mmene zimakhalira. Ili ndi dziko lapansi. Nchifukwa chake amanena zonoti ukakhala mu mtengo samaone ngati sungatsike mweya. Aimoni tikuperekerani. Akana macheketi kumene muliko amalawa akupereka moni akuti mwaso muli bwanji Ken Msonda akemso. Think tank ndemulo were kuti Malawi chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndingoziwisa Malawi onse konse kumene muli kunena kuti mwazina zimene zadziwika zosatira za zisankho ku Mzimba East mulimo school Peter Mutharika amatsogola ndi 952 ndipo achakwera 27 akabambe 227 atupere muluzi 11 Joyce Banda 7 ndipo ku Mulanje West DPP imasogola ndi 456 UTM 18 MCP 9 UDF 9 Odia Zaka alibe mlandu voti imodzi achipojola voti imodzi Petra ma voti awiri PP voti imodzi ndipo kuzomba Malosa Domas Mission APP 33 MCP 17 atupere muluzi 14 APM 307 anankhumwa 0 aphunziro mvula 1 akamuzuchiwambo 1 Amaiko Usi 0 Amiri Wadi Tobias 0 Asauti 0 Adalisoka Bambe 13 Kasungu West MCP imasogola ndi 19,205 DPP 18,900 UTM 6,800 ndipo ku Kasungu North DPP imasogola ndi 28,000 MCP 22,601 UTM 9,001 ndipo ku Chiromoni Catholic DPP imasogola ndi 305 achakwera 32 Joyce Banda voti imodzi Adalisoka Bambe 25 ndipo tikanyamuka kupita ku Kalonga Papa
polling station APM 223 Chakwera 31 ndipo ku Nsanje South kumene kundi ku Njiza Primary School APM 328 Chakwera 15 akabambe mavota awiri. Kulilongwe Biwi City Site Office Stream 1 atupere mavoti 5 akabambe mavoti 51 achakwera mavoti 22 APM mavoti 177 Kunkwichi Secondary School ajoes panda voti imodzi achakwera 561 akabambe mavoti awiri amtalika mavoti 6 Kunkatape West Kadeti Full Primary School Nkatape West Cadet Full Primary School amtalika 173 achakwera 5 adalisoka bambe 16 Kumangochi West APM 151 chakwera 4 kabambe 6 atupere 3 Kumwanza atawerengesera zonse za bwana 35,295 imene indi APM ndipo achakwera apeza 309 akabambe apeza 1,572 atupere muluzi 200,890 ndipo kudundu kumene kundi CBC AG Center DPP 118 MCP 9 UDF 5 UTM 3 PP3 umundimene pakadali pano zikuendera unofficial results zimene zikupezeka madera choncho amalawi ife ari Mpopo FM tikhale nanu kuti tikupaseni china chilichonse modziwe modziko lano tikateranso pali Mpopo FM tikhale tilipo tikusiyana motero pali Mpopo Wadinari ndeka asenya masikango tawa odi wanditi bange kwizana sikuli na tisageli mozi ichoringanya mazika pozeka tizatandizane sikolo yambana pakalu ndipo sawerenga nachi asemolingo mutenge inendisa tenga sikulina sikula chiwili anapawina malo moti atenge sawerenga olingo timona